ebafee wɔnɔ. Nii Laryea weku. Wɔtswa wɔ fai shi, wɔbaatsu he nii ni mɔ ni ebafee wɔnɔ. Nii Laryea weku. Wɔtswa wɔ fai shi, wɔbaatsu he nii ni mɔ ni ebafee wɔnɔ. Yoo bɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛmimɛi, ni ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔkpe shi yɛ biɛ nɛɛ. Wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko. Wɔhiɛ lɛ efɔŋ ko. Shi Nii Laryea weku lɛ, wɔsɔŋŋ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔba wɔshikpɔŋ nɔ yɛ Alajo. Ni he ni wɔdamɔ, Alajo Cluster of Schools. Tsutsu ko lɛ atsɛɔ biɛ Odumankpe Tsiaŋ. Odumankpe Tsiaŋ gbɛi eka shi lolo. Be sane nɛɛ, wɔkɛ amralo lɛ ebana shitamɔ yɛ wɔshikpɔŋ he. Ejaakɛ wɔtsɛmɛi kɛ wɔniimɛi, amɛha wɔle akɛ wojimɔ kamɔ shi ni esa ni daa afi aloo eyɛ afii enumɔ aahu lɛ, ajɔɔ Nii Laryea weku lɛ kɛha shikpɔŋ ni wɔjie wɔkɛha amralo lɛ ni akɛfee skul lɛ. Shi fe afii 54 kɛ sɛɛ nɛɛ wɔnuko amralo lɛ. Sɛɛ nɛɛ wɔyɛ jɛmɛ akɛ ababakumɔ skul lɛ, wɔ anɔkwale weku lɛ fɛɛ wɔbakɛɛ amɛ akɛ shi wɔbaakpa amɛ fai. Wɔŋma letters kɛtee hei srɔtoi srɔtoi, wɔnuko. Wɔ kɛji amɛbaatsu nɔ ko lɛ, belɛ esa ni amɛkɛ Nii Laryea weku lɛ ana shitamɔ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, belɛ wɔ fɛɛ wɔweku yitso ni ji Nii Laryea Kwashie Kojo Mitsui Fashi ni ji kpawo lɛ, eyɛ maŋsɛɛ, ekɛ executive kɛ e council members fɛɛ, mɛi komɛi yɛ biɛ, shi mɛi komɛi bɛ biɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, eŋma nɔ ko fioo ni wɔŋma, ni wɔha ni eya Prama nɔ, ni Tɛte kɛ Tɛtɛ, Dede kɛ Kɔkɔ, mɔ fɛɛ mɔ ale akɛ shikpɔŋ ni ka shi yɛ biɛ ni ji Alajo Cluster of School lɛ, Nii Laryea weku lɛ, wɔshikpɔŋ ni. Wɔ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ mashi wiemɔ ni kɛha mibrɔdɛ onukpa ni ji Paul Laryea ni ekane wiemɔ. Choboi! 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 Nii Laryea weku. Wɔtswa wɔ fai shi, wɔbaatsu he nii ni mɔ ni ebafee wɔnɔ. Nii Laryea weku. Wɔtswa wɔ fai shi, wɔbaatsu he nii ni mɔ ni ebafee wɔnɔ. Anyɛmimɛi, this is a press release from the executive and general members of the Nii Laryea family of Gbese Akotia Gware. Greetings from the Nii Laryea family, led by Nii Laryea Kwashie Kojo Mitsui Fashi ni ji kpawo. Lɛ ji wɔweku nukpa yɛ Gbese Akotia Gware. With reference from our lawyers, dated 4th February 2023, we requested to meet the following institutions and organizations: the Attorney General's Department, the Greater Accra Regional Minister, who is also the MP for this area, Accra Metropolitan Assembly, the Ministry of Finance, Ayawaso Central Municipal Assembly, and the Municipal District Education of Ayawaso Central Municipality, which indicates our due compensation to the Nii Laryea family. Our lawyers acted on behalf of the family and arranged a formal meeting with the regional minister, the MP for the area. On the 3rd March 2003, they wrote another letter to the regional minister, who called to sit with the family, which indicates the confirmation of our availability to bring finality of the compensation due to the Nii Laryea family. The regional minister did not avail himself for the meeting. Several attempts were made to meet him through the Ga Mantse and Gbese Mantse, which all proved futile. We are setting record straight to all stakeholders and institutions that the land in question is the bona fide property of the Nii Laryea family of Gbese Akotia Gware, which was a confirmatory deed by the then Nuumo Ayitey Kobla, the then Korle Wulɔmɔ, Nii Okai Pɛsɛmaku ni ji etɛ, the then Gbese Mantse, and then the then Ga Mantse, Nii Amugi ni ji enyɔ, the then Ga Mantse. And there is a document of proof with a search report. We therefore want to make it clear that we have no bad intention to deprive our children and others from education on this compound. We are calling on the government of the Republic of Ghana, stakeholders and institutions for a redress, or there will be no peace on the said land at Alajo Cluster of Schools. Thank you. This is from the Nii Laryea family of Gbese Akotia Gware. Tswa ni omanye aba. Nɔ ni yɔɔ mli ji, wɔdamɔ wɔ head of family najiaŋ ni ji Nii Laryea Kwashie Kojo Mitsui Fashi ni ji kpawo. Lɛ ji Nii Laryea weku yitso yɛ Gbese Akotia Gware yɛ Ga Mashi. Last year, that is 2003, ni ji February, Oflɔ, gbi ni ji 4. Wɔha wɔ lawyer ŋa wolo ni akɛyaha Attorney General, Greater Accra Regional Minister, AMA Chief Executive, the Minister of Finance, kɛ Ayawaso Central Municipal Assembly, kɛ Education Directorate. Ni wiemɔ ni yɔɔ mli ji, jɔɔmɔ ni sa ni akɛha Nii Laryea weku lɛ, afii 41 nɛ. Afooo wɔ dã ni abuuu wɔ hu. Jɛ no sɛɛ wɔsaa wɔŋma ekoŋŋ ni ji gbi ni tia 3, Otsɔkrikri be lɛ mli, afii 2030. Ni wɔ lawyer ŋma eha Regional Minister ni ji Honourable Henry Quartey, ni lɛ ji mlanyo ni damɔ shi yɛ kutso nɛɛ najiaŋ. Ni eŋɔ akɛ ebaasumɔ ni ekɛ wɔ akpe. Wɔtee meeting lɛ shii etɛ, ebaaa. Jɛ no sɛɛ, wɔha ni wɔna Ga Maŋtsɛ, ni ekɛ lɛ wie. Ni ekɛ lɛ awie, wɔna Gbese Maŋtsɛ, lɛ hu efee nakai nɔŋŋ. Gbɛ fɛɛ gbɛ ni wɔtsɔ, efeee be ehaaa wɔ. Ni weku lɛ naaa nakai wiemɔ lɛ bi shi. No wɔmiitao ni jeŋ fɛɛ kɛ Ghanabii fɛɛ ale akɛ shikpɔŋ ni awieɔ he sane lɛ, Nii Laryea weku ni jɛ Gbese Akotia Agware Ga Mashi nɔ ni. Amɛjwetri nii ni. Mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ he eya amɛ. Ni wɔtsiii mɔ ko gbɛ akɛ mɔ ekaya school. Abaakpele school aha mɔ fɛɛ mɔ. Nɔ ni sa ni afee, ni hiɛ ka nɔ, sa ni afee, ni afee lɛ jogbaŋŋ. Ni mɛi ni kɛ shikpɔŋ ha wɔ ji Nii Nuumo Ayitey Cobblah, ni ji Korle Wulɔmɔ nakai be lɛ mli, ni etsɔ esɛɛ. Nii Okailey Maku ni ji etɛ, ni ji Gbese Maŋtsɛ nakai be lɛ mli, ni lɛ hu etsɔ esɛɛ. Kɛ Ga Maŋtsɛ Nii Amugi ni ji enyɔ, ni lɛ hu etsɔ esɛɛ. Ni enɛɛmɛi fɛɛ yɛ wolo hiɛ ni tsɔɔ akɛ biɛ Nii Laryea weku lɛ nɔ ni. Wɔmiibo wɔŋtsɛ amralo lɛ, kɛ mɛi ni wɔtsɛ fɛɛ, kɛ mɛi ni ekɔ amɛhe ko lɛ, ni amɛle akɛ, kɛji amɛkwɛ, ni amɛye nɛkɛ sane ni amɛha wɔ, toiŋjɔlɛ baŋ yɛ school nɛɛ. Wɔsane lɛ nɛ. Wɔhiɛ wɔ kɛ dã. Shi ni wɔhiɛ akɛ wɔ oblahii abii lɛ, ni wɔyɔɔ sɛɛ, wɔmiitao anɔkwale, which is transparency from what is going on. Wɔle onukpai lɛ, ni wɔle akɛ nibii tsɔɔ. Kɛ wɔje biɛ, wɔ oblahii abii lɛ, ni awo amɛ gbɛyɔlɛ, ni amɛle kusumfeemɔ, wɔbaashwie daa shi kɛjɛ Gbo kɛya Gbiɛna yɛ sɛɛ. Onukpa ko ni obaajɛ, ko ni obaaye nɔ ko yɛ sɛɛ. Obaaye one person. Aloo obaaye nɔ ko yɛ sɛɛ. Aloo obaaye nɔ ko yɛ sɛɛ. Korle yi. Kɛ oye nɔ ko, ni onu, Korle yabo nu. Kɛ oshamɔ, Korle ya ni oshamɔ. Nɔ ni wɔyaa nɔ, kɛ onukpa ko je sɛɛ ni oye shika ko. Nɔ lɛ ju onɔ. Nɔ yi nɔ yɔɔ. Wɔpele eha wɔsɛɛbii. Wɔpele eha wɔ. Hewɔ kɛ onukpa ko baaje sɛɛ ni ojɛ wɔsɛɛ ni okɛ baaye shika ko eha. Fɛɛ mɛi akɛ, akutsei fɛɛ, ayɛ hiɛnyiɛlɔi. Ni kpa, shi ni wɔdamɔ yɛ Alajo biɛ nɛɛ, wɔyɛ Alajo maŋtsɛ, ni ji Nii Ama Ajɔ, ni ji enyɔ. Mikpa shi akɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ school nɛɛ, eleee eko. Eleee eko. Shi kɛji eleee eko lɛ, wɔkɛ lɛ tsa kpaa jogbaŋŋ. Shi akɛ lɛ tsuuu nii, wɔ nɛɛ, wɔmiitao ni eya pramɔ nɔ. Koni fɛɛ ni abaafee Alajo maŋtsɛ, no ekɛ dani ama shi yɛ nɛkɛ nii nɛɛ, wɔkpa lɛ fai. Ejaakɛ Alajo jaasetsɛ fɛɛ eyɛ wɔteŋ yɛ biɛ nɛɛ. Ni oba lɛ, otsɛ gbɛi. Nii Ayitey Osekanfo, Alajo jaasetsɛ. Maŋtsɛ fo mi, ani ayɛ maŋtsɛmɛi enyɔ aloo? Shi nɔ ni yaa nɔ, eleee eko. Kɛ eleee eko nɔ shi, ejaasetsɛ yɛ biɛ, kɛ eleee eko, wɔbaabi lɛ. Mɔ ko baakɛɛ akɛ shi kɛ eleee eko, ni bɔ lɛ amaniɛ. Bɔ lɛ amaniɛ, bɔ lɛ amaniɛ, kɛ eleee nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Jaasetsɛ yɔɔ biɛ. Kɛ oba nɔ ko feemɔ yɛ mɔ ko shikpɔŋ nɔ, maŋtsɛ yɛ, shikpɔŋtsɛmɛi yɛ. Ni obaanyɛ otsi obɛŋkɛ amɛ, ni okɛ amɛ awie. Nɛkɛ ji bɔ ni mitao mafee. Shi ni obaakɛɛ maŋtsɛ nɔ ko ni ele, ni obaafee nɔ ko. Obu maŋtsɛ. Obu maŋtsɛ. Obu maŋtsɛ. Afi lɛ ni ba, ni ba. Akɛ weku aba ta shi. Tsɔɔmɔ ni sa ni akɛba Nii Lai weku lɛ. Akɛha wɔ. Ni shishinumɔ aba. Ni afee wolo yɛ he. Ni wɔna akɛ bianɛ wɔkɛ amralo lɛ, wɔkɛ amɛ yɛ mɛni? Agreement. Ejaakɛ wɔmɛɛ ŋmɛnɛ, wɔmɛɛ wɔ. Wɔkpɛlɛɛɛ mɔ ko pɛ. Akɛ baba sumɔ ni akɛ abaku school tsu. Aloo nɔ ko. Amɛ reason ni abaku school. Obaana akɛ? Amɛ reason ni amɛkɛbaku school. Nyɛle wɔnyɛ wɔle. Wɔle, wɔ school. Ni kɛji amɛbaafee nɔ ko lɛ, amɛyɛ gbɛ ni klɛŋklɛŋ, amɛyɛ Alajo maŋtsɛ, amɛbɔ lɛ amaniɛ. Ni weku ni fata Alajo maŋtsɛ ni eyɔɔ emuu lɛ, amɛtsu amɛbɛŋkɛ lɛ. Ni akɛ amɛ fɛɛ, akɛ amɛsusuɔ nibii ahe. Ni atsu. Shi kɛ eba lɛ nakai lɛ, mikpa shi akɛ toiŋjɔlɛ baaba maŋ. Toiŋjɔlɛ baa. Hewɔ nii nɛɛ wɔdamɔ shi nɛɛ ŋmɛnɛ, efee wɔ klɛŋklɛŋ. Shi wɔbaaba. Ni wɔbaa ni mɔ fɛɛ mɔ ale akɛ shikpɔŋ, akɛ wɔnɔ wɔnɔ. Wɔtsɛ kɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Atsɛɔ mi Asafoatsɛ Ayitse Anigbo, ni klɛŋklɛŋ mɔ. Efee akɛ be ni agbele wɔ state fɛɛ naa, ni amɛjɔɔ, ni ji wɔmaŋtsɛ, Alajo maŋtsɛ, enyɛ ebi president akɛ, ani wɔ school lɛ, mɛni afeɔ yɛ he? Ni ebi lɛ, ni wɔ amralo lɛ ha ni ele akɛ etsu he nii. Shi kɛjɛ be mli ni enyɛ ekɛɛ lɛ nakai, kɛbashi ŋmɛnɛ, ekɛwo nɔ ko dɔŋŋ. Kɛji ni ji ŋmɛnɛ, ni wɔnu akɛ aba school lɛ teŋ, wɔleee nɔ ko. Wɔkɛ ayɛ nɔ ko ni abaafee yɛ school lɛ he. Be ni enyɛ ekɛɛ lɛ president lɛ nyiɛ akɛ eba ni ebatsu he nii lɛ, esa ni ebɛŋkɛ nuumo lɛ, ni ele akɛ eba nitsumɔ tsumɔ. Kɛ oba nitsumɔ tsumɔ, ni obɔ maŋtsɛ amaniɛ, ni obɔ weku amaniɛ, ni obɔ maŋbii lɛ hu amaniɛ. Next week, abɔ school. Ni abɔ school nɛɛ nɔ, ni abata baakase nii. Ni abata baakase nii. Kɛ ayɛ nɔ ko feemɔ. Kɛkɛ, be mli ni aha gbɛ nɛɛ, bei pii yɛ ni esa ni atsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Shi atsuko. Shi jeee ŋmɛnɛ ni wɔsɛɛ nɛɛ nɔ agbele gbɛ ni abaatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Wɔkɛ amralo lɛ yɛ nɔ ko lɛ, eba, ebɛŋkɛ nii lɛ, ni ata shi, ni akwɛ bɔ ni abaafee lɛ. Tswa ni omanye aba wɔ. Tsu lɛ ni abaama ehe lɛ, akɛ nyɛ ta shi. Ni agbɛnɛ hu lɛ, te ni ajieɔ hu lɛ, ani no hu akɛ nyɛ ta shi nɔ. Wɔfee koni wɔna akɛ kɛji nyɛkɛ shɛ ko ha akɛ nyɛkɛ shɛ tee jogbaŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ, tsu lɛ ni otsɔ ni mashi fɛfɛo ebe tsu lɛ tsu lɛ. Jeee tsu, shi kuntsu. Toilet. Yes. Toilet. Minister. Shi be ni amɛbaafee nakai nɔ, nakai bei amli anɔkwale, wɔnyiɛ ni wɔkɛ amralo lɛ miiba, wɔkɛ tɔ kɛ lɛ ata shi kɛha toiŋjɔlɛ yɛ school nɛɛ, yɛ shikpɔŋ nɛɛ. Wɔba biɛ ni amɛtsa foundation akɛ wɔbaa stop amɛ. Shi amɛha wɔle akɛ kuntsu ni amɛfee kɛha gbekɛbii lɛ, ejaakɛ bei pii kɛ amɛyɛ class ni abaaya, amɛnaaa eko amɛya. Wɔkɛ wɔŋmɛ gbɛ akɛ ni wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi abii fɛɛ yɛ biɛ, bɔ wɔbaana afee nakai nɔ. Shi amɛwooo wɔ toi nɔ. Obi akɛ school teŋ ni abakpa teŋ, anɔkwale, amɛwooo wɔ toi nɔ. Shi nyɛ bebeebe ni wɔna akɛ oo, wɔshi onu gbo gba, gbo gba. Ni wɔba, mɛkplɔ ata tsu lɛ teŋ. No, kɛ amɛyi schedule lɛ jio. Ni wɔbi amɛ akɛ, nɛgbɛ amɛjɛ? Amɛkɛɛ amɛjɛ mɛi, Transcourt Company Limited. Wɔkɛɛ nyɛyia shi, shi shikpɔŋ wɔnɔ ni. Wɔma amɛ. Ni amɛkɛɛ amɛmiitsɔ amɛ contractor ni eba. Sɛɛ mli aahu wɔna Ayawaso Municipal Assembly lɛ hu onukpai ebafata amɛhe. Amɛbabɔ wɔ sane. Wɔkɛɛ shikpɔŋ nɛɛ wɔnɔ ni. Kɛ amɛ director ni ji education ni kã Ayawaso Central efafata he. Ena yoo ni eyawie kɛ anɔkwale Nii Lai weku lɛ ena wolo ko akɛ wɔŋma kɛbaha amɛ. Ekɛɛ nɔ ni wɔyɔɔ anɔkwale akɛ wɔŋma wolo kɛbaha amɛ. Shi amɛfɔko wɔ dã. Ni e-refer kɛtee legal department yɛ Ayawaso Municipal Assembly lɛ. Ni amɛŋma wɔ akɛ wɔha amɛ proof, aloo wɔtsɔɔ, wɔha amɛ okadi ni tsɔɔ akɛ shikpɔŋ nɛɛ wɔnɔ ni. Ni miha lɛ shi akɛ wɔbafee wɔwoji fɛɛ ni tsɔɔ shikpɔŋ akɛ wɔnɔ ni, wɔkɛtee Ayawaso Municipal Assembly lɛ back. Wɔbama check amɛ records. Akɛ ni wɔha amɛ, ni amɛ lawyer ŋma wɔ, wɔha amɛ hetoo. Wɔnyɛ tɛtɛtɛ, wɔ stop, wɔjɔjɔ wɔ stop, wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛɛ akɛ shi, kɛ amralo kɛ wɔ ta shi lɛ, wɔŋmɛŋ gbɛ. Ni akɔ wɔ nii. Yɛn gbɛ nɛ bank kɔkɔɔkɔ. Ni sɛ nɔ bi ko nɔ bi aye mi ni. Wɔŋkpa fai ni awo afro bɔ sɔ. Ni nɔ afɔ wɔ bɛ tɔ tɛ mu. Ni nɔ ko. Ni jɛ kumi ni ni mɔ kɛ nɔ ho. Mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ politician ji lɛ. Ni nɔ wɔ ye wɔ ni ne kɛ wɔ ba wɔ ni wɔ de ba fɛ. Ni wɔŋkɛ bo. Mɔ fɛɛ mɔ ni wɔ ni ayi wɔ bi ni. Ni wɔ fɛɛ ba fɛ. Wɔ le wɔ le. Ni ko mɔ ya kɛ ba wɔ le wɔ. Wɔ le ti fi. Wɔ ye kɛ ni ye wɔ tɛ ni ne wɔ ni ne ba tɛ. Ni ne ba kɔ. Ni ne ba he. Ni ne kɛ mɛ si. Mɛni ni amɛtsɔ kpa amɛwoko yi dɛ, wɔyaa, wɔŋa. Sister Shami, Odɔyoo, Shami, Odɔyoo, Shami. Ini, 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 ka ewa, ini, ini.